Feria secunda infra hebdomadam sanctam. Salve. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti Evangelii, secundum Ioannem. Ante sex dies pasque venit Iesus Bethaniam, hubierat Lazarus cum suscitavit a mortuis Iesus. Fecerunt ergo eicenam ibi, et Marta ministravat, Lazarus vero unus erat ex discum comeo. Maria ergo accepit libram munguent in ardi puri preciosi, et unxit pedes Iesu, et extercit capillis suis pedes eius. Domus autem impleta est, ex odore unguenti. Dicit autem judas iscariotes unus ex discipulis eius, cui erat eum traditurus. Quare, o conguentum, non venit trecentis denariis, et datum est de genis. Dixit autem hoc non cuia de genis pertinebat ad eum, sed cuia fur erat et loculos habens ea quae mitebantur portabat. Dixit ergo Iesus, sine te od ut in diem sepulture me servit illud. Pauperes enim semper abebis, abetis, obiscum, me autem non semper abetis coniobit ergo turba multa ex iudeis, cuia ilic est, et venerunt non propter Iesum tantum, sed ud et Lazarum viderent, com suscitavida mortuis, cogitaverunt autem principe sacerdotum, ud et Lazarum interficerent, cuia multi propter ilum avivant ex iudeis, et credebant in Iesum. Verbum Domini Seis días antes de la Pascua fue Jesús a Betania, donde vivía Lázaro, a quien había resucitado entre los muertos. Allí le ofrecieron una cena. Marta servía y Lázaro era uno de los que estaban con él en la mesa. María tomó una libra de perfume de nardo auténtico y costoso, le ungió a Jesús los pies y se los enjugó con su cabellera, y la casa se llenó de la fragancia del perfume. Judas Iscariote, uno de sus discípulos, el que lo iba a entregar, dice: ¿Por qué no se ha vendido este perfume por trescientos denarios para dárselos a los pobres? Esto lo dijo no porque le importasen los pobres, sino porque era un ladrón, y como tenía la bolsa, llevaba lo que iban echando. Entonces Jesús dijo: Déjala, lo tenía guardado para el día de mi sepultura, porque a los pobres los tenéis con vosotros. Pero a mí no siempre me tenéis. Una muchedumbre de judíos se enteró de que estaba allí y fueron, no solo por Jesús, sino también para ver a Lázaro, al que había resucitado entre los muertos. Los sumos sacerdotes decidieron matar también a Lázaro, porque muchos judíos por su causa se les iban y creían en Jesús. Palabra del Señor. Ο ούν Ιησούς προχέξ χεμερών του Πάσχα, έλθεν εις Βεθανίαν πού εν Λάτσαρος, χον έγειρεν εκ νεκρών Ιησούς. Επόγεζαν ούν αυτό δείπνον εκεί, καί χεμάρθα διεκόνεϊ, χω δε Λάτσαρος χέις εν εκ των ανακαημένων συν αυτό. Χε ούν Μαριάμ λαβούσα λίτραν μύρου, νάρτου πιστικές πολιτήμου, έλεψεν τους πόδας του Ιησού, καί εξέμαξεν τάις εις θρυξήν αυτές τους πόδας αυτού, χεδεοικία επλερώθε εκ τεσοσμές του μύρου. Λέγει δε Ιούδας ο Ισκαριώτης, χέις εκ των μαθετών αυτού, ο μέλλον αυτών παραδιδώναει. Διατί τούτο το μύρον ούκ επράθε τριακοσίων δεναρίων, καί εδώ δε πτωχόης. Είπεν δε τούτο, ούχ τί... peritum tohon emelena uto, alhoti kleptes en, kaito glosokomon ejon, taballomena evastatzen. sen. Epen unho Iesus, aves auten, hina eisten gemeran tu entafiasmu mu terese auto, tus tohus gar pantote egete metia uton, e mede upantote egete, Έγνω ούν ο όχλος πολλούς εκ των Ιουδάιων, ότι εκέγεσθην, καί έλθον ούδια των Ιεσούν μόνον, αλχινά καί των Λάτσαρων είδωσιν, χον έγεηρεν εκ νεκρών. Εβουλεύσαν το δέχοι αρχιερέης, χινά καί των Λάτσαρων αποκτέινωσιν, ότι πολλοί διαουτών χυπέγον των Ιουδάιων, καί επίστευον εις των Ιεσούν. collegos tot do Quirio Dominus vobiscum Benedicat vos Omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus Amen Opto vos videre chito